Ég ætla að fjalla rannsóknartækifæri og öræfanum meistri eða kannski bara almennt rannsóknartækifæri í Vatnajökulsþjóðgarði. Ég heiti Agnes Brá og þjóðgarðsvörður á austursvæði Vatnajökulsþjóðgarðs og hef starfað í þjóðgarðinum í 12 ár. Og það er kannski fyrst og næst tækifæri fyrir mig sem starfsmann að fá að fjalla eitthvað sem að sjaldan gefst tími til að sinna eða sökkva sér í. Og það að fjalla tækifæri rannsóknum og tækifæri á vöktun og kannski á tækifæri á aukinni samvinnu. Ég hef einhvern tilfinningun að þessi enn hægt að auka samtali við fagfólkið og bæta upplýsingaflæði. Hér Vatnajökulsþjóðgarður, hann er ansi stór, hann þekur 14% af landinu og er með starfstöðar víð land. Megin starfstöðarnar eru umhverfis þjóðgarðinn á Mývatni og í Ásbyrgi, Skriðuklaustri, Fellabæ, Höfn og í Skaftafell og Kirkjubæklaustri. Og svo erum við með landvörslustöðar á Hálendinu yfir sumartíman. Þjóðgarðurinn var stofnaður fyrir 12 árum eða 13 árum að verða kannski og hann er núna 14.700 ferkilometrar en á sama tíma hefur jökullinn hopað eða minnkað. Þjóðgarðurinn okkar er sívaxandi, hann hefur stækkað jafnt og þétt nú síðast þegar Herðubreiðafriðland varð hluti af þjóðgarðinum. Þar undan kom jörðin fellinn. Og svo Krepputunga sem meðal annars verður svolítið fjallaðum á eftir. Og svo þarna í upphafi 2011 þá var hann stækkar með Langasjó og Eldgjá. Bara svona til samanburðar vegna þess hversu stór hann er, þá er Yellowstone sem sagt 8000 eða tæplega 9000 ferkilómetrar. Þannig að við erum dálítið stór. Svo er alltaf klassísk læra á kynningum í Vatnajökulsþjóðgarði sem ég valdi nú bara að setja það heiðarlega nafn á að kalla hana bara hreinlega sandkassaleikinn. En það er alltaf þetta stærsta og mesta. Þetta er einn stærsti þjóðgarður í Vestur-Evrópu eða bara Evrópu jafnvel. Og við höfum stærsta Hveljökulinn. Við erum með stærsta vatnsmesta fossinn. Fjölbreytilegustu móbergsmyndirnar á einum stað sem er meðal annars kjarninni í UNESCO-vottuninni. Lengstu móbergsríkir veraldar, virkustu eldfjöllin og tíðustu eldgosin undir jökli. Við erum með stærstu háhitasvæðin undir jökli og höfum haft mestu jökulhlaup og hamfaragljúfur. Og við erum með mest virka jökulsandin. Sérstaða þjóðgarðsins er náttúrulega megnu til náttúrulega þessi möttulstrókur sem eru til randinu og ég grunum að við séum nú allavega þið sem sitið sunnan heiða hafi fundið allt fyrir virkninni í dag en náttúrulega stóri hlutar þessa þjóðgarðs eru á þessu virkabelti og það er þetta samspil eldvirkni og jökuls í tíma og rúmi sem er svo sérstakt að það er ekki að finna á neinum öðrum stað í heiminum og það er kjarnin í því hvers vegna þessi þjóðgarður er svo einstakur og fekk UNESCO viðurkenninguna 2019. Bara svo í fjallinu örstuttum markmið verndunar í Vatnajökulsþjóðgarði en vissulega er það náttúruverndin að varðveita landslag, lífríki, jarðmyndanir og menningarminjar. Markmið okkar er að gefa almenningi kosti að kynnast og njóta náttúru og sögu svæðisins. Við eigum að stuðla rannsóknum á svæðanum og við eigum að fræða það og ýta undir aukinn skilning almennings og gæðum og sérstöðu svæðana. Og svo er þessi fjórða megin markmið okkar er að styrkja byggð og byggja upp atvinnu í nágrunni þjóðgarðsins. En þar er jafnframt hvatt til sjálfbæra nýtingar hans á gæðum þjóðgarðsins. Og ef við hugsum nú stoppum stöldrun og bara aðeins við orðið sjálfbær nýting sem er vissulega kannski pínu ofnotað en orðið sjálft er virkilega gildislaðið og bara það að segja sjálfbær nýting vekur mjög margar spurningar
og hvernig við svörum því hvort við séum að stuðla að sjálfbæri nýtingu í þjóðgarðunum felur í sér mikla rannsóknarvinnu og jafnvel vöktunarverkefni. Þannig að þetta bara þarna strax þarna vakna marga spurningar. Og rannsóknir á vöktun á ýmsum umhverfisþáttum og félagslegum þáttum og hagfræðilegum þáttum veita okkur vísbendingu þá myndu það veita okkur vísbendingu það hvort við séum að sinna þessu margþætta hlutverki okkar. Svo ég byrja nú aðeins á fræðslinu því hún svo nátengd rannsóknunum og vöktun. Eitt af megin markmið þjókasins fræðsla og miðlun upplýsinga. Og ekki bara það heldur fræðslan mikilvægasta stjórntækið okkar. Og við þurfum sem starfsfólk að hafa haldgóða menntun og þjálfun á þessu sviði. Og við þurfum að hafa þekkingu og gögn og við þurfum að hafa aðgang að því. Við veitum nú þegar vandaða fræðslu til gest okkar, bæði í sýningum og í móttöku og í fræðslugöngum. Og við erum stöðugt að reyna að bæta þessa ferla innan hús hjá okkur að veita starfsfólki okkar betri þjálfun og menntun í fræðslu. Og við erum einnig stöðugt að skoða nýja möguleika á veita fræðslu. En eins og augljóst þá eru rannsóknirnar undirstaða þekkingar, þannig að þetta nátengt bæði fræðslan og rannsóknirnar. En og hér skellti ég nú bara inn svona klassískri fræðslu mynd. Þetta er svona dæmi fræðslu í hópi, fræðsluferð á hálendi. Það sem er kannski athyglisvert við þessa mynd er að þarna er nú bara umhverfisráðherra sjálfur sýnist mér með fræðsluna. Og á sínu tímum sem landvörður og svo svona dæmum sýningar og heimsóknir í gestastofur og hlutverk gestastofa í að miðla og þessi mynd tekin í Snæfellsstofu við svo kallað barnaborð það var alltaf vinnuheiti á þessu borði en það nú þannig að allir gestir sýningarnar hafa jafnmikinn áhuga á þessu borði hvort sem þeir eru börn eða fullorðnir við höfum í okkar fræðslu áætlun skipt þjóðgarðum upp í svona viðfangsefni fræðslu því við erum svo stór að við höfum skipt okkur upp í svona hálfgjör þemu eða svæði en svo erum við jafnframt með megin viðfangsefni í öllum þjóðgarðunum og það aðal viðfangsefni okkar er alltaf samspil elds og ís í tíma og rúmi En nokkur önnur sameili viðfangsefni höfum við í svo stóra þjóðgarði og það er þessi jarð, hana, er rauninni þessi heiti reitur og þessi hana, eldvirkni og þessi megin eldstöðar okkar undir jökli og jöklarnir og landmótun jökla. Það eru jökul árnar og vatnasvið þeirra, áhrif þeirra á land. Þetta sérstaka lífríkis til hana, bæða láglendi og hálendi þjóðgarðsins. Við lifum í eða vinnum í mjög kvikri og síbreytilegri náttúru og aðstæður á svæðunum okkar breytast oft hratt. Þetta eru ólík svæði, bæði hæði yfir hafi og svo framvegis, sunnanheiða og sunnanjökla og norðanjökla. Það er mikil fjölbreytileiki og andstæður innan þessa þjóðgarðs. Loftslagsbreytingarnar eru náttúrulega svolítið mál málanna og hafa sannarlega áhrif innan þjóðgarðsins eins er sambúð manns og náttúru. Og það eru viðfangsefni eins og gildi víðernanna og auðnan okkar. Svo eru náttúrulega þjóðgarður og náttúruvernd, umgengni við náttúruna og svo sjálfsög öryggi og upplifun gestan okkar. Megin eða svona sér viðfangsefni á austursvæði þegar ég mun fjalla svolítið meira austursvæðin önnur svæði þjóðgarðsins. Það er hérna á Snæfellsöræfum er það jarðfræði Snæfells og hérna fjallið sem er hæst íslenskra fjalla utan jökla og vissum mótun lands af jöklum og jökulám. Það er þessi samfellda gróðurþekja sem er svo einkennandi fyrir Snæfellsöræfin
með votlendum og sérst mikilvægum búsvæðum fyrir dýralíf. Við erum náttúrulega hreindýra landið svolítið. Griðland hreindýra hjá okkur og hérna heiðagæsin einkennisfugl öræfanna hér. Eins erum við í nánu samneyti við virkjanir og þannig að kjarninn í fræðslu á Snæfellsöræfum eru náttúra og nýting og samgöngur og gamlar þjóðleiðir og fornar sagnir og þjóðsögur. Samaskapi er hérna krepputungan. Þar eru ódáðarhönnin, þar eru þessi sérviðfjóðsefni meira eldvirkni og eldstöðar og nýmyndani landslags. Þar eru rannsóknir jarðvísindamanna og jökulárnar. Þetta er þurrasta svæði landsins, þó að hérna, það séu sérst gróður snöytt, þá finnast þarna gróðurvinjar og lindasvæðum. Og þarna er náttúrulega þjóðafjall Íslendinga, Herðubreið. Og það er náttúrulega þessi áhrif eldgosa á byggð því umhverfis þetta svæði. Þetta er afskekkt og dulúlegt og það eru náttúrulega útilegumannar og útilegumannasögur og mannvistaminjar. Menningaminjar varðandi til dæmis tengslu við fjallaeyvind og höllu. Og svo er það samaskapi þjóðlegir og hérna landkönnun. Já, síkvika náttúran, þetta er nú bara svona. Ég sé að ég hefði kannski fyrst átt að kynna ykkur betur fyrir austursvæðinu áðurni, en já, já. En austursvæði, það er að mörguleiti, það er misvel hérna þekkt eða rannsakað. Í skýrslum náttúrufar verndargildi Norðan Vatnajökuls má til dæmis talið að öræfin í kringum Snæfell og þau svæði sem að tengjast virkjunum séu nokkuð vel þekkt og rannsökuð. Það eru þá Snæfells öræfin og Brúadalir og Möðrudalsöræfi. En minna rannsökuð eða þekkt eru Trölladyngja, Tunglafellsjökull, Vonarskarð og Ódáðarhraun. Væntanlega þá krepputungan þar á meðal. Í sömu skýrslu er sérst, þá Snæfellsöræfin gefið fullt úr stiga hvað var það þekkingu á svæðinum, sérst rannsóknir og jarðfræði, gróðurfæri, flóru, fuglum og smádýrum. En það er svona minni þekking á hverfjöllum og kreppitungu svæðinu en það, í þessari skýrslu þá fær það 15 stig, svona miðlungsþekking. Austursvæðið, til að útskýra það, austursvæði Vatnajökulsþjóðgarðs, það er nær frá friðlandinu í Lónsöræfum í austri að Jökulsá á fjöllum. Og þetta er svæðið hér í kringum Snæfell, það er bæði Vesturöræfin og Eyjabakkarnir og Snæfelli sjálft og Hraun út á Hraun. Má segja að svæði rammist inn af í rauninni virkjunarframkvæmdum. Svo er þetta er mjög ólík svæði í rauninni. Svo er alltaf stór hluti af svæðinu er jökull. Hér vestar á kortinu, þar tekum við kreppitunga á Kverkárrani. Þetta svæði kom inn í þjóðgarðinn 2013. Þetta eru ákaflega ólík svæði. Kreppitungan, hún er gróðursnauð og svona minna þekkt og einangruð, meina Snæfellsöræfin hafa verið nýtjuð frá öræfi alda. Svo erum við með gestastofu í byggð, sérst við Skriðuklaustur, sem hýsir sýningu um þetta svæði, með áherslu á þetta svæði, sjálfsögum með áherslu á allan þjóðgarðinn, en með fókus á austursvæðið. Já. Þetta er ólík svæði, landslæði á Snæfellsöræfin, það einkennist að náttúrulega þessar hálendis gróðu þekju sem er hérna nær í rauninni alveg frá héraðsflóa inn að jökli og einkennistýrin eru hreindir, gæsir og álftir og kreppitungan lítt gróin. Sérstaða austursvæðisinn er kannski hversu langt þjóðgarinn er frá byggð. Eða, sérst, já. Og þetta er fáfarisvæði og þá sérstaklega kreppitungan. Það er mikla andstæður hjá okkur. Það er þessi náttúra versus nýting á Snæfellsöræfunum.
og þessi auðn versus gróður í krepputungunni og þessi klassíska klisja náttúrulega eldur versus ís og svo svona romantík smá dulúð versus þekkt þá það krepputungan sem meira dulúleg en við höfum stærsta skriðjökulinn á þessu svæði sem Brúarjökull sem hæljarinnar stór og hopar þessa myndir þar eru til dæmis mikla minjar þessi framskrið þessi jökul framskrið sem að hafa velt upp þessum hraukum af því að þar fer jökullinn yfir grói land ég nefndi áðan þessa samfelldu gróðurþekju frá 40 fjalls okkur kannski reiknast til eða okkur við erum að giska á þetta sé eitt af því sem sé sérstakt í fljótu bræði þá munum við ekki eftir svona svæði á landinu Þannig þetta dýralíf og veiðar og beit, þetta samspil náttúru og nýtingar kannski. Við höfum með Ramsarsvæði, við höfum með Votlendisvæði, Eyjabakkasvæði var Ramsarsvæði 2013. Og svo eru þessar gróðuvinjar okkar í kreppitungunni. Og náttúrulega háhitasvæði í Hveradal. Já, þetta nú bara svona mynd sem sýnir þessar andstæðar pínlítið. Virkjunarframkvæmdir, þetta tekið í kringilsárana, þar sem að áhrif virkjana gætir vel og svona og svo hér mynd úr efst til hægri af töðurhauk grónum inn í kringilsárana, snæfell að vetri til og svo einan úr kreppitungu. Snæfellsöræfin, þau eru snjóþung og þau eru með fjölbreyttan gróður og þetta afréttur og það samspil þarna ólíkra beitadýra í rauninni. Þarna sauðfé á beit yfir sumartíma og hreindýr og gæsir. Þetta svæði einkennist af vötnum og tjörnum. Nú seinni til hopin jökla. Jökulskerjum eru að fjölga og það eru nýja myndast og það eru mjög mikla breytingar fyrir framan jöklan okkar. Við erum með hálslón í bakgarðinum hjá okkur og þar eru alls konar verkefni sem tengjast bæði upplæstri og bakkarofi. Og þó svo þetta eitthvað veiðisvæði. Ég ætla nú bara að sýna ykkur svona nokkrar myndir. Einkennisdýrin okkar, hreindýrin og heiðagæsin, myndir frá Skarphéni hjá Náttúrustofu Austurlands. Þetta Eyjabakkasvæðið, eitt stærsti geldtópur heiðagæs í heimi, hefur þó eitthvað farið minnkandi. Þessi dulúð í Sandalnum, norðan í Snæfelli. Skemmtilegar myndanir í Sandal, við köllum þetta sunghverfa Úlfaldan, þetta hefur nú ekkert nafn. Svo það Snæfelli sjálft og Snæfellsskáli sem landvörslustöðin okkar, þarna mynda Hamrinum. Og svo Snæfelli sjálft. Hér að stísin okkar, það misjafnt með Snæfelli hvort að fólk talar það í kvenkyni eða karlkyni. Það svona mín tilfinning að heimamenn hafa kvengjarta, að kalla fjalli dís eða drottningu. Það verið freka að vera aðkomu fólk sem talar kóngin. Eða karlgerir Snæfellið. Þetta nú svona smá útudur. En það þetta svæði náttúrulega þessi síbirtileiki, þetta er Eyjabakkajökull og þetta allt saman horfi núna, þessir hálgjöru ísallar, þetta upptök jökulsár í Fljótsdal að koma sér og þarna í gegn, en þessar skemmtilegu myndanir, ísmyndanir eða jökulmyndanir eru hornar. Það þessi hopin jökulsins eftir verður dauðís og svo eru þessar andstæður. Gróandinn, þetta í náttúrulega 600, já, 600, 700, 800 metra hæð og þetta hopin jökuls og gróðurinn fylgir með og já, þessi síbreytileiki. Og þessi víðátta, þó að víðernin þarna séu sannarlega skert vegna virkjunarframkvæmda, þá eru mikla víðáttur á svæðinu og hér horfum við af Snæfellsöra á svæðinu yfir í Kverkfjöll. Já, og það þessi margbreytileiki og svo þetta samspil manns kannski og kannski sérstaklega náttúrulega svæði litað af virkjunum.
Hér meðlans listaverk tengt virkjun. Þetta loftop loftop. Þetta hérna heimskautarefur. Þetta loftop á sem sagt gangnakerfinu sem flytur vatnið frá Hálslóni niður í Fljótsdal. Og svo þessi Snæfellsstofa okkar sem hérna sem mikilvæg fyrir miðlun og upplýsingagjöf til gesta og jafnframt starfsstöð okkar. Og hér ein mynd af svona þessu skemmtilega samstarfi milli skóla og Vatnajökulsþjóðgarðs og hérna mikilvægt að hafa í huga þessi miðlun og samstarf og líka það að fá tækifæri til að vera inn á svæðunum með gestum eins og nemendum eða bara öðrum rannsóknarfólki og hitta gesti inn á svæðunum. Það alltaf mjög lærdómsríkt fyrir starfsfólk. Og meðal annars í þessari ferð uppgötu við hvað gullbráin algeng í austurhlíðum Snæfells, allavega þetta sumarið, varð hún mjög áberandi. Í Krepputungu og Kverkarana þá er þetta samspil jökuls og eldvirkni svo mikilvæg. Og það jarðfræðin og skriðsaga brúarjökuls fyrir hérna í Kverkárannanum. Þetta lítt gróna land með gróðuvinjum. Þetta einangrað, þetta rammast inn á stórum hana jökulám sem kreppa jökuls á fjöllum og svæðið hefur þessi gróðurvinjar hafa þróast algjörlega eða mestu leiti til án sauðfjárbeitar. Volg jökulá inn við Kverkjökul, háhitasvæðið upp í Kverkfjöllum og þar eins og annars þar þessi hopun jökla. Og þetta er svona einkennandi fyrir þetta svona móttökandi sem að færa þegar maður stendur við Kreppubrú, það eru yfirleitt svona að hérna og hér þessi kröftu á kreppa sem að Krepputungan kölluð eftir og hérna í fjarska eru upptypingarnir. Hér myndtekin yfir hérna Hvannalindasvæðið og yfir í Kverkfjöll. Landvörslustöðun okkar í Hvannalindum. Landvörður að taka á móti starfsfólki þjóðgarðsins komu í kaffi og fallega lindaselið okkar sem eina gömlu landvörslustöðum sem við tókum við að ferðafélaginu á sínum tíma og hérna svona barnsins tíma svolítið en alltaf jafn vinsælt að fá að vera landvörður þarna. Krepputungan er svona mörgleiti hún hérna fjölbreytt eins og sést, ég ætla að fara svolítið hratt í þessu. Og hér til dæmis myndir af vöktunarverkefni með Náttúrustofu Austurlands. Hér eru myndir úr Kverkfjöllum, Biskupsfjalli og biskupinn sjálfur. Ég ætla að fara aðeins hraðar yfir hér sögu og koma mér af vöktunarrannsóknir. En Vatnajökulsþjóðgarður tekur þátt í fjölmörgum rannsóknarverkefnum með vöktunarverkefnum með ólíkum stofnunum eða félögum eða bæði með náttúrufræðistofnun, rjúpnatælingum, við loftslagsverkefninu Sóley, við reynum að hjálpa aðeins Náttúrustofu Austurlands við hreindýraskráningu, við höfum nú ekki staðið okkur nægilega vel þó. Við erum í nýju verkefni með Náttúrustofu Austurlands í Hvannalindum með vöktun á gróðuþekju. Það fiðrildavöktun í Ási, samstarfi Náttúrustofu Norðausturlands og það rannsóknir í Skúmey, í Jökulsalónu, í samstarfi Náttúrustofu Suðausturlands, merkingar á Helsingjum á Breiðamerkursandi og verkefni hörfandi jöklar í samvinnu við Veðurstofu Íslands. Þannig að við tökum þátt í ýmsum verkefnum. Eins eru landfaraskýrsluna gríðarlega góð heimild og það er til dæmis fjalladaldið mikið störf landvarða og vöktun á svæðunum á sumrin og það er eitt af hlutverkum landvarða að skrá og ýmsa þætti í náttúrunni og við gerum það misvel og þarna eru enn tækifæri. Þetta veitir mjög dýrmætar upplýsingar náttúrufara svæðinu sem aftur nýtast landvörðum í fræðslu og
og við höfum kannski ekki verið nægilega góð að miðla þessum upplýsingum. Í kreppu, ég ætla að taka sem dæmi í krepputungu, þá eru jökulár vaktaðar eða þú veist, þær eru náttúrulega vaktaðar af veðurstofu og en við fylgjumst líka örlítið með rennsli áa og kannski sérstaklega inn við jökulinn. Þar sem við erum sérst Kverkjökull, þar sem við erum að hérna þar sem við erum oft að mæla sérst höfum verið að mæla hitastig volgu. Við fylgjumst sannarlega með jarðhræringum þó að það sé ekki eitthvað hlutverk, það annar að fylgjast með því en við fylgjumst með svæðunum þegar við erum inn á þeim og erum í góðu hérna samtali við viðeigandi stofnanir. Við skráum veður og gesti og við fylgjumst með dýralífi og gróðurfari og utan með akstri og ástandi áfangastaðana. Sem dæmi svona skráningu þá erum við að skrá veðurfar bara svona gróflega viðburði sérstaklega sem dæmi úr þessum skýrslum þá kemur þetta frá skýrslu frá því fyrra sumar þar til dæmis talað lítinn snjó á svæðinu með fyrri ár Kverkjökullinn ber og sprunginn eins og síla hausts en þetta var í byrjun sumars Og þannig að það koma ýmsar markverðar upplýsingar fram í þessum skýrslum. Til dæmis að svæði var almennt þurrt, grunnvatnsstaða var lág og svo framvegis. Við fylgjumst með gróðurfari og erum í þessari gróðuvöktun í samstarfi Náttúrustofu Austurlands. Þannig að sú vöktun felst fyrst og fremst í ljósmyndun á ákveðnum svæðum á sama stað. Við fylgjumst, við skráum hjá okkur, þú veist, það litla sem við verðum vitna af svona, og þekking starfsmanna býður upp á kannski. Að þarna, eitthvað blómgun og hvenær kvönnin springur út og eitthvað skaðvalda á gróðri, eins og víðrið. Svo skráum við eitthvað hjá okkur blómgun plantna þegar við getum. Þetta ekki, myndi ekki segja þetta verið mjög markvist. En þó einhverjar upplýsingar og vísbendingar, við skráum hjá okkur fugla, þá sem verpa og hegðun og svo framvegis, hvað tegundur sjást. En það sem við höfum verið dálítið flinki í Kvennalindum að við höfum sérst, landverður hafi fjölda ára tali gæsarhiður og skráð. Og hérna, þannig að það má segja að þetta, sannlega þetta sé vöktun á svæðinu og við höfum verið að þróa þetta alltaf betur og betur ár frá ári og í samtali við þá Náttúrustofu Austurlands og svo fylgist þau sannlega með rústunum. Það er hérna hins vegar hérna í rauninni bara nýlega komið upp svona myndavöktun á rústunum. Við fylgjumst með ferðum spendýra á svæðinu og það er náttúrulega minkurinn kannski svona skaðvaldur hjá okkur og við reynum að kalla til minkaveiðmenn vegna minks og skráum allt varðandi mink og ref á svæðinu eins eða sést til hreindýra eða sauðfjöss í krepputungunni. Þannig að það eru kannski þetta smádýr og bleikja sem við svona síst höfum þekkingu á en við þarna eru til dæmis gríðarleg sóknarfæri í vöktun myndi ég telja og já þetta nú bara svona smá brot úr hvað við teljum sérst, bara svona sýnidæmi hvað skráð í skýrslu landvarða á hverju svæði við höfum reynt að auka vöktun í niðri kreppulindum sem að stundum eru líka nefndar söngkóstalur en við höfum ekki náð að koma því í nægilega góðan farveg en við stefnum á að taka ljósmyndir reglulega eða árlega á svæðinu líkt og hefur verið gert í Kvennalindum. Við erum með ákveðna gerða vöktun fyrir framan Kverkjökull. Við tökum ljósmyndir af hópun og það verið að skoða aðkomu landvarða að sporðamælingum við Kverkjökull. Við mælum orðið hitastig volgu sem er náttúrulega heitt jökulá. Og svo er það gengisig sem er upp í jöklinum sem að hérna
tæmir sér reglulega og það þarf að fylgjast með því í samvinnu við hérna bara við fagfólk að hérna þegar vatnsstaðan því há þá þurfum við að gæta að því að semst það getur verið hættulegt fyrir framan Kverkjökul fyrir fólk ef að vatni frussast og niður í gegnum Kverkjökulinn. Já. Eins erum við að vakta gesti og utanvakstur og ég ætla ekki að fjalla meira það. Sambærileg starf unni í Snæfelli og öðrum hálendis starfstöðum Vatnajökulsþjóðgarðs. En svo vissulega á Snæfellsöræðum gríðarleg vöktun vegna virkjunar og það eru upplýsingar sem nýtast okkur. Og það eru til dæmis breytingar á vatnsbúskap, uppsöfnun aurs í hálslóni, skerðingu víðerna, rykmistur, heiðagæsir, hreindýr, gróður á Snæfellsöræðum, áfok við hálslón og svo framvegis. Mér langar í lokin að fjalla kannski örlítið rannsóknir og rannsóknarleyfi. Markmiðið okkar stuðla rannsóknum á svæðinu, það hérna kannski stóra vangaveltan okkar allra að hérna hvernig getum við aukið rannsóknir, aukið vöktun, þannig að verði markvissari. Hvernig getum við aukið samtal milli stofnana? Það eru alls konar svona spurningar sem vakna þegar þetta markmið skoðað. Eins hvað til, hvar og hvernig? Sannarlega hefur vit, þarna eru til miklar upplýsingar en hvernig við nýtum það í okkar innra starfi hins vegar kannski alltaf svolítið höfuverkur. Ég tel að við getum betur miðla niðurstöður rannsóknar bæði til starfsmanna, landvarða og almennings. Ég hugsa sennilega getum við lært mikið af náttúrufræðistofnun hvað var þetta. Það alltaf þessi undirliggjandi vilji okkar til að auka áhuga almennings á náttúrunni og vistkjörunum og lífbreytileika. Og kannski fókusinn frekar á það smáa heldur en það augljósa. Og hérna og þetta með aðgengi niðurstaða, rannsóknar niðurstaða, það er líka mikilvægt að gera niðurstöður aðgengilegri. En varandi leyfisveitingar í Vatnajökulsþjóðgarði, þá það svo að það lögbundið hlutverk okkar að sjá leyfisveitingar á rannsóknarleyfum og stuðla að rannsóknum og fræðslu til almennings. Ávinningurinn á þessu er upplýsingaöflun vegna þessara fræðsluskyldu þjóðgarðsins. Við nýtum þessar upplýsingar við gerð fræðsluefnis í samráði við höfunda og þetta eflir þekkingu starfsmanna. Þetta er upplýsandi og veitir okkur yfirsýn yfir hvað í gangi bara og hvað til. Þetta eykur samtal vísindamanna og landvarða jafnvel í feltinu. Þetta eykur skilning almennings á tilgangi rannsókna og jafnvel hjálpar til við þá kannski styrkveitingar eða fjármagn. Þetta bara gríðarlega mikilvægt upplýsingaflæði milli þjóðgarðs og rannsóknastofnana. Og hérna þannig að við erum núna innan húss að breyta leyfisveitingakerfinu eða ferlinu og við erum að móta skilvirkara ferli þannig að verði rafrænt og þannig að verði vonandi bara þægilegra fyrir notandann og okkur. Og hérna og draumurinn okkar í Vatnajökulsþjóðgarði er að geta að vera með heimasíðu sambærilega og við Svalbarða og hérna þar sem að er rauninni korta upplýsingar með rannsóknarniðurstöðum og tilvísunum í heimildir. Þannig að það er alveg ljóst að þetta samtal og samstarf er okkur gríðarlega mikilvægt. Bara svona í rétt í lokin þá er þetta yfirlit yfir rannsóknarleyfi í þjóðgarðinu síðustu 2 árin. Og hérna þau voru 45 árið 2019 og 2020 voru 24
Sennilegasta skýringin á þessu hruni í rannsóknarleyfum er hérna COVID. Og en eins og þið sjáið þá aðgengi svæðanna ólíkt. Það til dæmis mikið af rannsóknum á suðursvæði, aðgengi á suðursvæði í rauninni mikið betra enn á norðurhálendinu. Aðgengi allt árið jafnvel líka. Askja er sannarlega heitur reitur og hérna vinsæll rannsóknastaður. Þannig að norðursvæði hálendi þetta megnu til í kringum Öskju. Mikið til erlendir háskólar. Já, ég minni eða fólk sem eru áhuga rannsóknum að hlusta þá minni ég á að aðbúnaður inn á svæðanum okkar góður og við erum til í samtal og samstarf og hérna aðbúnaður í Snæfellsstofu til dæmis það ágæti skrifstofuaðstaða tímabundið ef einhver vill vinna þar eða hanga þar eins og sést kannski á myndinni það gott að hanga í Snæfellsstofu og svo erum við með já þannig að ég ætla bara fara að segja þessu lokið. Ég held að ég fari ekki yfir í þetta hér og kannski bara svona rétt í lokin þá er gott að geta kannski ég kannski með nokkrar hugmyndir að rannsóknum. Það hérna sannarlega vöntun á þekkingu og jarðfræði Kverkfjalla og á Krepputungusvæðinu þá er skortur á þekkingu á gróðurfari og fuglalífi og smádýralífi. Hér ætla ég bara að láta renna nokkrar hugmyndir að rannsóknarverkefnum. Það er náttúrulega allt sem tengist loftslagsmálum og áhrifa. Er eitthvað sem er mikið inn núna á kannski áhrif á lífbreytileika líka. Það er allavega vinsælt í svona styrkja umhverfinu. Þá ætla ég bara að þakka fyrir mig. Já, við viljum þakka þér, Agnes Brá, kærlega fyrir þetta yfirgripsmikla og fróðlega erindi. Þá opnum við fyrir spurningar ef einhverjar eru og meðan fólk kannski að hripa þær niður. Að þá dettum mér í hug ein þú talar og erindi fjalla náttúrulega hvernig megi auka rannsóknir en ein helsta rannsóknar stofnun landsins þú nefndir nú reyndar allmargar sem að þið eru í samvinnu við en það er Háskóli Íslands er Vatnajökuls þjóðgarður með samninga við Háskóla Íslands og náttúruvísinda deildirnar þar að taka á móti stúdentum og íta undir rannsóknir þeirra á svæðinu? Nei, það er ekki markvist. Við erum ekki með markvissa samninga slíkt. En við höfum vissulega verið í samstarfi við háskólanema. Við höfum verið í samstarfi við svona rannsóknarsetur háskólana í fjórðungunum. Við höfum verið í samstarfi hér til dæmis á austursvæði við hana Unni Birnu í rannsóknarsetri háskólana hér á Austurlandi. Við höfum sótt saman styrki ákveðin verkefni allavega hér og ég reikna með að það hafi verið gert víðar. Skipti nám eða svona rannsókna, það hefur lengi verið talað það innan þjóðgarðsins að bæta þetta. Við höfum hreinlega bara ekki haft mannaflæðið. En styrki búið þið yfir einhverju styrkjakerfi, getið þið lokkað til ykkar öfluga vísindamenn eða nemendur inn á svæðið með styrkjum? Ekki við sem stofnun, nei. Við getum veitt kannski aðstoð eða upplýsingar og miðla þekkingu, einstakar sinnum lánað eða veitt fólki aðgangi okkar hýpilum eða skildi kalla eða húsnæði eða sérst, en við höfum, nei, það er ekki svo. Nei. En
hins vegar vorum við með öflugt hérna vinir Vatnajökuls. Vor var náttúrulega styrkjakerfi og við vísuðum og þanga sóttu margir. Þeir voru starfræktir núna frá upphafi þjóðgarðsins í 10 ár og töluverðir peningar í boði þar. En nú hafa þeir lokið sínu starfi. Þetta hollvinafélag var það lagt niður þá? Eða? Já, það var alltaf hugsa bara til X ára. Já. Þannig að restin af þeim peningum í vörslu Vatnajökulsþjóðgarðs og fer í já. Verkefni. Já, þannig að það verður útfært og já, þannig að þanga gátu við sótt eða vísa fólki að sækja. Já, þetta er nú með stór fyrirtæki þarna inn á svæðinu Landsvirkjun, þeir eru að vakta þarna í kringum þá, styrkir Landsvirkjun svæðið og þjóðgarðinn? Nei, ekki beint. Nei. Það bara stofnun eins og hver önnur í kringum þjóðgarðinn. Við erum í hér, þá höfum við rauninni, erum við í góðu samtali og samstarfi við Landsvirkjun og öllu sem tengist Snæfellsöræfunum og Hálslóni. Og já. Við erum í svona, við erum eins og erum við að sinna í rauninni upplýsingagjöf fyrir Landsvirkjun inn á hálendinu. Þannig að það er hérna bara gott samstarf milli þessara stofnana. Já, já. Nú það eru, já, hér kemur ein spurning. Þau gögn sem er safnað á vegum Vatnajökulsþjóðgarðs eru opin fyrir almenningi og eða hvernig er gagnasöfnun vörslu háttað? Er spurt hér af Magnúsi. Já, það er þessum landvaraskýrslum og þessum vöktun og tölum sem að við höldum utan um, það er hérna, það er kannski hluti til unnið af landvörðum og eru bara innanhússgögn í okkur. Þau eru kannski stundum gefin út í sem fréttir eða slíkt. Það er hins vegar, hérna, það er akkurat þar kannski sem við getum held ég miðlað betur upplýsingum. Og hérna, það er líka þannig að hérna, við erum líka með vöktun á gestum. Það er í samstarfi Rögnvald Ólafsson, þannig að við erum í samstarfi einstaka aðila líka, varðandi vöktun á til dæmis eins og gestum og umferð. Já. En þetta er fyrst og fremst, ég held að megni okkar gögnum séu svona bara innanhúsgögn. Já. Og eru í svona innanhússkýrslum. En hins vegar auðsótt að fá kannski upplýsingar ef að, en það fólk það þá vita að það eru til líka. Já. Þannig að þarna held ég að þarna eru sannlega sóknarfæri í samtali og samstarfi því að ég alveg sannfærum það að landverðir inn á hálendinu, þar sem eins og í Hvannalindum sem við höfum komist aldrei vel á veg með einhvers konar vöktun á svæðinu. Já. Þó að það hefði, hann hefði sé með enn bæta það að hérna, þá gerir það starf landvarðana miklu ríkara og það er svo mikilvægt upp á uppbyggingu starfsins og starfstöðarinnar og ég held að og það eru töluverð tækifæri held ég til að bæta vöktun því að þetta fólk er náttúrulega í einstakri aðstöðu til þess verandi inn á þessum svæðum allt ár, stundum allt árið en á hálendinu yfir sumartíman. Nú, Vatnajökull er eitt eldvirkasta svæði landsins. Holuhraun braust þarna fram fyrir fáeinum árum. Hafði þið gosi veruleg áhrif á náttúru svæðisins? Já, góð spurning. Sko, ég hérna, það einhvern veginn, það hefði mikla breytingu á landslagi, það er ljóst. Og við þurftum að breyta vegum. Svona þau svæði sem að voru nálað og kannski okkar mati dýrmætt, það er til dæmis hérna, Svartáin og fossinn Skínandi og svona gróður þar í kring sem að, en það svæði slapp nú alveg. En ég held að það hefur verið nú óveruleg fyrir utan náttúrulega hana rannsóknir á áhrifum
þessara mengunar á lífríki bara landsins þá. Já. Eitthvað sem þú vildi segja að lokum? Ég bara held, ég tala fyrir held ég að hönd allra starfsmanna þjóðgarðs að við bara óskum eftir bættu og meiri samskiptum og samstarfi og bara ef þið hafið vangaveltur rannsóknir eða vöktun innan Vatnajökulsþjóðgarðs bara þá erum við til í dansinn held ég. Já. Já, ég þakka þér kærlega fyrir